Sina su thing tam kimi. Chu chu overlock. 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 Lock jo dan chu na. Gei lock a bol chu. Gei na kho. A cheina. A hina. A cheina. Ei pao a sei nga chu a hina. Jangli. Hoi. Su thiang ho po. Ka koi do chu. A tham jing het na. Insunga ka koi chu. Insunga ka koi do chu. Nen dan dan chu. Kipui thei le, sunja ji thei a, in nga pa. Kithem chu dan a thip khat thei. Von khui, machine um hi thil dang kikhui thei jong le von keh ho khui na thei na. Ho he. Ka khui thei lou, ina ka khona ka khui a, ka ta ka ho, keima hi fit a. Hoi a hoi. Ke do ji ta. Boipu Haokip na, ipi ti na channel khu ipi ti kisei na channel. Seikhohou Kuki YouTubers pa. Ipi a, Gamleng ji pa, na hon jong na het diu hin. Pilkam pa. Pilkam pa, mi. Kha a Umang in. Sakhap ji pa hu lo mo ti. Umang a alu pu pa. Sakap ji pa, ngalchang ta lim hung kile ji pa. Ai, damona ji in Lamka lama kijen in hung in. Mi hon jong, Boipu comment khu ka sim ai le. Nau Kimi toh hin kilou nan san ho um chu na. An sei jiu chu na. An sei jiuvin. Kilou na sa. Ama hi pasal hina vom jep. Aban, unu hi numei hi aneo khat kang jep thu hina di mana kilou da poi. Boipu jong hi adammo ji bou chu. Hung dam de na. Hung vah ta ve ta. Dammo ji a hi ap thu hin. Ama hi mu thu hi lou hi bou. Ka damna ding in taona in kop ho. Ma jong. Thu pi te ho. Chassad langa hospital hoi um lou na. Chule Ukhrul lam jong khu ta hoi lou Lamka hi adia doctor pu pum na. Ama angaichat a. Ahin, adammo na hi kisei mai le akal ka ginmo, abang angoi aginmo ti ho ahin na. Tha neilou, thinglhang a dinga chu tha neilou chu um ho hilou ahi. Pil lung a phoh ding ahilou le, pil thing a jon ding ti ho. Gam a sa dal ding ti ho hi adamlou ho ahin. Ahi chu, lai muna dam ding ngaicha hung na hi, amang damsel a kile kit a, ama kona jong, gamlen na ho hin tin pilkam na ho hijongle ina vet jing theina diuvin adam angai in, hia chu taona ngaicha jong kahin phonpi ahin. Kei le U Kimi kiseimo na ho jong aman ahung mu in. Gal lai hijongle kijen sa a hung hi, kakimuto uvin nom kasa uve. Atute hon jong angai uvin. Anom e ama jong hilai a um sunga hi, an vetsah ho hi achom chom hitamai gamla hilou a, Lamka sung kimanchah ho jong. A vlog nan mu mu diu ahin. Ngaicha ho kei jong kahung jao mai thei. Kimi langa lut u hitin. Kimi hin. Na machine hi na boi. Hiche hi overlock hi chu masa chu to kilou. Chu kicho masa chu. Ale, tulai a hi na. Aman jong chu nahet nom diu hin na. Na machine hiche pa hi. Hiche pa hoi jat man mo? Chu hi 13 le 500. 13,500 hin na. 13,000 toh 500. 13,500. Chule ijat na pe ham? Chu hi second hand a kacho ahi a na. 8,000 hi 9,000 ta kahe thei. Ale chi overlock hi alui ho ham? Alui ho hi ana, tua hi athah ho chu 12 ho jong kimu ahi vanga anung hoi lou, hoi be lou chu vang na. Chi hi alui deh. Ahi vanga hi asuh lui ho hi ahi. Hoi jat chu anung. Heta hi mi naote khat ni a kichohsah ne ta ka i. Anung hoi jeh ahi na. Ka i chu. Nile. Oi, oi, sorry. Va, na suhtheng jing ngai ham ama hi? Ama hi thao ngo jing ngai. Ijah jing le chun khoh lou pi chu. Kijah louna a sot thim pah na chu na. Suhtheng thao ngo ding. Nisa pho ji ding hi a. Kibol kha lou. Tuni kipho han kitia. Ni a sa lou pe, tuni pe. Thao kinu phat le hung hin mang le chun mi kichim in tin na. Acha. Ama le ama kisutheng na ta. Suhtheng hi a sung lou na. Nen dan dan chu na sai. In kitup lou ji a hi a na. Mi hui a lan le nen ho siam lut le na. Chun chi hi a um lou hi thei lou. Chulai khun kikhui in tin a chaina, a gei hehna chu chua hi kibol ahi. Hia chu nia hi poimo chi ahi. Tuni hin Kimi in chi a sutheng in, chi a suhtheng louna chu. Ipi ham. A kisuhtheng louna a sot jong thil chom hi le. Ama hin, tua hi a ban teng le kangkal a khuina na Kimi. A khuina jong video lhing in hin sem un ti nan sei uvin. Chang chu an sem ding. Kangkal khui dan. Assam a mi khat hi chu comment an bol jing in tin na. Assam lang ho kahi in kangkal khui dan hi ka het nom e ti in. Eiho hiche vlog a kona hi kithem chuh nom dan hi na. Chuna dinga chu suhtheng ahin, a ban teng le. Ana mangpha o, en hon nu. Na hung taka ana mangpha e. Pu Ngampao gari ang a hoi. Gari lui chu hoi bou chu pick up gang. A cha dinga mi hung a. Ju te hi enge a ti ka ni. Hoi a. Ama jong kon ai che che chu chu gari khona. A lheng pa jong. Tuni hin Boipu Haokip, Seikho Haokip. Ama Lamka kijen sa a, ahung na a. Koi tabang ama ana ve a, akimupi nom nom u jong le. Lai Lamka um sunga hi, ipi ti thang kam ham, ipi ti pil kikam ham ti ho kihilsa. Kihilsa nom nom u jong le. Layangphai kei umna na hung kimupi jeng thei u hin. Koi tabang a lou a bui lha um ti tabang a. Ka lou a bui lha in kaman doh thei mong mong e ti ho tabang. Bui thang kam dan, pil kam dan. Ei, Lamka um sunga hin hung kidoh thei u. Chule Kimi hin aban video teng le kangkal khuina avetsah ding jeh a. Tua hi an kisuhtheng a, an bol pan na hin. Ana ngah hat uvin, ti chu hin tin. Chomcha hi jong le, Boipu Lamka a, ahung kijen sahna. Jong taona ngaichat kan phonpeh a chule, mi hon, Kimi toh na kilou ve ti comment an bol ji ho koma chu, Kimi naopa ahi na. Kimi nang noiya? Kei noiya chat hi. Nang noiya chat abana Helen na? Oh. Kimi noi chat a, ahi, ka jinu noi chat a na, chapang ho dinga Pu Pau ahin. Taona ngaichat jong kan phonpeh a chule, Kimi jong aban teng le, kangkal khuina video hin bol in ti, sopinu, ahilou sopi ho koma, ana kigong uvin ave dingin, tai chi chomcha kan bol ahin, damai kimu kah lai seuvin nabonchauvin sun tin chibai le jan tin, mangpha.